ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Saan ka manen nga agin lalaing asi ka ba daw? Anya? Agin lalay nga sasawang mo dita? Sumurot-surot ka manen nga grunda ka dagiti tanaw. Kay tumulong nga rod dito'y barangay tayaw. Tanya ko mati may tulong mau. Ay, narigat lati agsasao to yan. Dim ayaan mo. Asyak, ti kalalaingan dito'y kabildatan. Ang mga no agin lalaing ati kayat mo asawan. Anya? Ay, nya! Ay, sos! Badang, nakita mo, no, kasano kalaing ako mugtar ni Kwaraw. Naglay nga kanyang kail. Kugtar ayaday jay. Kunak nulim magtulaan. Kugtar day jayan day. Ipakita man ka di ang timtiin sorokin ka nga style ti Danog Kwaraw. Wala. Kastoy ni ante. Naglaingan. Nagturod ti ka anak. Anya klase apa nagdanog dayta? Pababamot. Tila isursurom mat dita ka anakam. Sika, intay. Agpartner ka now, dakwaraw. Kan ka ba daw nga grunda? Ay, jak kumakayat apalubusan ni badung ko kahit maray. Apay kumaasaan? Anya nga iti muna iti panagrunda. Iso nga rod nga agpartner da ka ni Kwaraw tapno epektibaw. Awan lat amok anapinta sa pagbanagan dayta. Kasapulan nga min dito barangay tayo tinaturod a kabarangayan, anakasagana at tumulong, tapno mamin tinar, tilina, kan kapya. Ay katsapay ko mga rod tanapintas ti panagtinunos da Kwaraw kan badungkaw. Apay akas na ti panagkitam kanyak paray. Damagak man, no kabailan pala ti agrunda paray. Ay, day talaan kay di mo panagrundan, tadyak kabailan nga ramidan. Ay, naglaka. Narigat tupay. Amok paray. Ang mga matumpungan nyo dagiti kriminal, wano dagiti agtatakaw iti rabi ay. Ay, kinasayatan nyo kas na paray. Naglengkan. Naturad ni Kwarog aka nakak. Awan makunak. Nalaingak mo pare Mayat, ti kombinasyon na. Naturay kin nalaing. Saan ka pa? Tatama daw. Apay Kwarog. Daka ka di dita malikodak. Kayway. Awan ka di timadmadlaw mo. Anya ko matimadlaw ko ngay. Nuanda madlaw mo, ngagtatakaw. Nay, awan mate. Ang mga nujay sa bali a lugar ti ayanda. Ay, mapantay jay Why? Umakarta iti sa bali a lugar. Kakaiso na nagkadwa tinalaing kin naturay. Badaw. Kumusta nga iti panagrunda yu kin ni Kwaraw? Ay, kit mayat tuyang. Addan na tiliw yung agtatakaw? Awan pay. Nasken nga agalibtak kayaw. Uray saan mo nga ibagaday ta. Tatalagaan na libtak kamay. Nasken anaridam kayaw. Apay aya nga ibagbagam da kita. Kit talagamot anaridam kamay. Mga no da kayo pa'y ti maunaan dagiti agtatakaw. Ay, da kami pahimot si Kunam. Agronda kayo kadimanan inton bigat ti rabi kanikaba daw, Kwaraw. Wen kagawad, rinabi inaitan. Ay, mayat ano kasta. Saan kami agsardang? Aging gaasaan mi ang matiliw dagiti agtatakaw. Talaga gayam amaya ti panagkadkadwayo kun ni kabadong. Ay, talaga mayat kagawad. Nasayat man tanapanunot ni Kapitan apagkuyugan da kayo nga agrunda. Hindi pa'y ngay bagbagak dahi takin yung uncle ka. Ngamitalangan na panunot na amayat gayam. Natalnan ton da ti barangay tayo nang runa iti rabi Ay pudno dahi ta kagawad. Wan. Ngamin, dakkel talaga ti tulong ti panagrundayo. Ayan na, Kwarag. Ayan na, di kalaban. Kunak ayang da kalaban. Saan na ya, kalaban di ko naman ang gagmaw. Saan? Anya nga di nang gagmaw. Agur-urok amanaw. Si Kaki di tila ibagbagam. Mayat titurog di manaw. Ituwi na, tagur-urok ako nam. Day di manaw. Ay, wait.
Ay, nagmayat kayo din agpayson ay atiturong na day tama daw. Anya ti makunam tatabadaw. Tiliwakaon. Ha? Winsa Wen ko namang tatiliwakaon. Sige, tiliwa mo. Tiliwan ka nga raw, dagur-urok amanok. Apay ngay nga tamaray. Awan mo lang ni badungkon nga agaway. Ay namare, uray ni Kwarog, saan pa'y mo't anagawid? Kano nalpasan ang nagtaraok dagiti manaw. Ay kat aldaw gaya man. Napananda nga ingatan. Ay kat napanda nagronda idirabi Si kakit di may. Ay kat nagawid ako man Adayo siguro tinapanda nagrondaan. Ayun anya. Kat anya ngay tiin saganam asidaan ni badung mo. Kat nay, amangan no nabanog ang nagronda. Ay kat dinengdeng manen amaray. Anya ngay nga raw. Anusan na no anya ti adda. Oh, ay na. Nabsuga ka. Manok ko naman ti sindata. Gayam ti agronda ako araw. Nalakagayam ti agtiliw iti manok no iti rabi. Ay, katwa da. Nakaturog da. Anya ti makunam tatabadaw. Agrundata man ininton rabi Ay, katwa da. Agsidatan tumanay iti manaw. Agrunda kami man ininton rabi ang kail. Naggagat kan kaanakan. Kaduak ni tatabadaw. Una. Mayat no kanayon kadwam dadya analaing akong paray. Unang kail. Talaga gaya man nalaing ni tatabadaw. Una. Hindi pa grade 1 kami. Nalaingan. Mas daawak man ken kabadong. Saan ka amabaing tadi mo mo't kinutkuti day taindasar ko adinengdeng. Ay, dinangdang mala, dinangdang. Anti dasdasar mo, makauma. Neta, agriri ka ka isong arud ti adda. Ay, nabsuga. Sana ka mabisig. Nangangkan? Wine, manok ko naman. Tisindami ka ni Kwaraw. Nangan kamot gaya man. Insang putan na kumamutan na. Saan ka na nalagay? Ay, Wine, agrunda kami manay, nintun rabi ay. Agsida kami tumanay, niti manaw. Tatabadaw. Rabi manayin. Wine nga raw, panagrurunda manay, Kwaraw. Agbirok taman iti agtatakaw. Agtatakaw ay amot ti birugan ta. Kino manaw. Ay, nasukatanan ti birukan taaya. Ti aramidem Kwaraw, agsipot ka manay, ti agururok amanaw. Ha? Adu tatabadaw. Nood na masiputam, ayaban nakadagaws, tatok makadagaws. Wan, nalaing kagayam at talaga, akas ko na ni Uncle Kao. Enteng, agronronda ka di matlaang dakwarog kan ni badong. Isumuti ko na da. Ay, unay kamatan. Day tamat lan turog mo ti amom. Anyangay nga ron ti aramidag. Adamot para ronda. Amwam ano talaga nga agronronda damat laeng. Ay naamok at talaga nga agron-ronda da. Jak pagdua-duaan ida. Ay, agtalak kamatlaon ay kadakwada. Siyempre Kasanon nuluklok wanda kalagayam, tasaan da nga agronronda. Anya ko matiar aramidan da. No rumwarda iti rabi ingay. Kuya, agriin ka mo tin Ay, simbang patkan. Ayun mo dahi tuyan. Kita masimang peta kung damagan pa ilang. Ang kagipaburag iti danaw. Tanay, lamawan taman dito inyawig ko amanok. Nangalam iti manaw. Ay katiniliw mi akin ni Kwarog. Agrunda kayo kunam. Apa nagtiliw kayo iti manok. Apay, dinangdang manay. Tikaat mo si Dain. Di ka lamaw uma. Manok mo tin na. Inteng, anya jay lutlutuan ni Kwarog ijay kusina. Manok mat nga inyawid na. Ay dinamag mo no nangalaan na. Saanan adamagan basta da sidain tayo. Ay nasken adamagam. Saanan nga rod. Mangantay kit di damdaman. Damag ka dyan. Kapitan, ado ti agrikrik lamaw.
Natakawan da ka no, iti manok da. Na, apay ang matakawan da ka rin na bingag ron-ron da kwaraw kan pare ba daw? Dayta, ti pagsidsid da awak. Paano nangyari yan ngay? Ay, saan gayam ang mapagtalkan dagita na laeng ken naturod ako nam, kapitan. Anya ita, papayaban da kayo ni kapitan. Tapay ka now. May papan ka dagiti mapukpukaw a manok. Agreklamon dagiti mapukpukawan iti tarakon da a manok. Naglaing da nga, gireklamo da kita. Nakakulkulbot to mo lang da kiti tarakin da. Kasano nga da mapukaw ang manok? Kano agron-ron da kayo iti rinabi? Ni tatabadong tikitamang ka ilsa na siya. Nay, ni Kwarog paray. Asino ka da kayo tikita? Basol ni tataba daw. Siyak maninti pabasulo mo na. Na, Kitno ko na masika tinalaing. Kung na matiliwan ta di agur-uro ka manaw. ay sukatan nyo dagiti tinil-tiliw yaw. Anyamutin paray. Kano nagado dagi tiniliw mi kini Kwarog. Na, ay ipabalod kayo no diyo sukatan dagiti manok at tiniliw yaw. Ay, isa nang kain. Unain, sukatan main. Pare ba daw? Hmm. Kunam analaing ka? Gayam, agin lalaing ka unlay. Ni Kwarog Na, naturid ako na. Agin tuturid lagayam. Eh, Saan kaya mabalin nga kadwa? Dakas ti pagbanagan ti panagkadwayo. nagsinatan tataba daw. Santan nga agrunda. Ay, katuwanan na. Anya pa yung ngay. Agrunda tapay kuma. Tado pa'y titiliwan ta manaw. San ka nagtagtagaray? Mangag na kanyang kalmaw. Kung inungtan na talang aruday. Una niya. Paya banda tantumanan dita barangay hall. Sana ko na mapanagrunda tuya. Nasaya at magnukasta. Bawal ka nun kung na ni parinteng. Day tati ko na ni kapitan. Rinamanan milag mait dagiti manok nga guraw. Kahit anya nga'y tinaganab yo anang raman. Awang gayam ramraman na dagiti agurok a manok. Ingkakit agbang kagan. Tapno adamit pa kausaran ti oras mo. Ay katuwanan na. Anya pa yun ngay. Ay natatabadong. Saan ka ngamin nga agin lalaing? Nudakas mati pagbanagan, tiin ka aramidan. Ala sigay! Didang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.